Añára tacahhudor mazé أشهد أن لا إله إلا الله buli hoiyóre zibá usba oñl tulí. Toi ibár torika, sóiyi torika uwá zodi ere one Rosul sallame hon októr mazé hondilla hondilla gorí ore adai goijjé dé. Kessú de asé, أشهد أن لا إله إلا الله, en hoiyóre usba or mikká tulé. Tacahhud, Allah, ar kessú de asé, oñlore uçá lama goré, lari lari táke. Endilla bout dilla asé, wakiya dahá zar. Toi ar mazé sóiyi gán de asé buzibálla buli ore, onor. Añár ustad sóolor juwab. E mosala yiánor mazé, tacahhudor mazé oñl tulón yián sunnot. Sóhi hadisor duara sabit, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam tacahhudul awwal, tacahhudul akhir, dunú tacahhudor mazé oñl tuilto de yián mutaaddid sahabar duara, mutaaddid sahabiye cahadot der cisiyanor, Rosul sallallahu alaihi wasallamor nomazor kaifiyot. Ér bútore uggwá hadis córif, عن عبد الله بن الزبير رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قعد في الصلاة جعل قدمه اليسرى بين فخذه وساقه، وفرش قدمه اليمنى، ووضع يده اليسرى على ركبته اليسرى، ووضع يده اليمنى على فخذه اليمنى، وأشار بأصبعه أو بأصبعه. رواه مسلم. 579 nombor hadis. Muslim Córifor hadis. Endilla Abu Dawud Córifor mazé asé, Tirmizi Córifoto asé. Oinno mutaaddid rowayetor mazé asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam tacahhudul awwal, tacahhudul akhir, thani, yáni dunú tacahhudor mazé oñl tuilto de yián, oñl tuli de asé icára goitto, وأشار بإصبعه. Sóhi hadis, ebarot sóhiha, wadiha, bilor dhikka for ebarot. Oñl loiyóre icára goitto. Ehómotta añárattú buzá foredde hondilla gorí icára goitto. Icára ibá hondilla, hon kaifiyot. Yiánor mazé aiyóre ahale elomor mabainor mazé ekkán gorí ikhtilaf. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi hoódde ki, yáni oñl de asé, nofí ziyót asé, nofír zagar mazé oñl tuilto, esbator thaimor mazé oñl nise goitto, uore nise goitto de, nofír thaimor mazé uore tuilto, esbator thaimor mazé nise goitto. Oñl, yáni masalan, التحيات لله والصلاة والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا, ibá nofiya. La hoito zagar mazé oñl tuilto, illallah hoito zagar mazé nise goitto. Hone? Imam Abu Hanifa rahmatullah nazdik. Ó amma Imam Malik rahmatullah alaihi hoódde ki, dendikka bendikka laitto oñlore. No buzo hotá ín, yáni mazhabi khilafiya yáni. Kintu oñl tulón yián sunnot. Te añí onottún lastor mazé faisala diyum. Hanabelar nazdik, Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullah alaihi wa ashabihi, tanar nazdik lafzul jalala ziyót asé, ziyót mazé keén goribo? Oñlore tulibo. Okto dua. Ere lafzul jalala nai ne? Ziyán ziyán mazé lafzul jalala asé, yían mazé oñl tulibo. Tóile one tacahhud zette cúru goijjó, yían tuite loiyóre addok foijjonto oñlore tuli rakíba. Sababa zibá asé íba. Buijjó oñlor dháke, zibá oñl asé íbare, sababa íbare, addok foijjonto tuli rakíba, zette one tacahhudor mazé zaiba. Tacahhud awwal óilok, sáni óilok, dunú tacahhudor mazé. Addok tuli rakíba, óite óite one tacahhud fori zaite, ze hono zagar mazé lafzul jalala faiba, yían mazé ekkán gorí tuliba, tar bade ekkán nise goriba. Kéyal goijjó né ki? أشهد أن لا إله, lafz, أشهد أن لا, lafz Allah ya. Tóile ar dua ze tacahhud fura zai bade, durud córifor bade zette one dua goriba, ei duar mazé keén goriba? Zeçé one lafzul jalala faiba, eçé ekkán gorí tuliba, tar bade ekkán gorí nise goriba. Addok gorí tuli rakíba. Yían óilde ki sóhi torika. Yáni tacahhudor mazé zaiba, Oñl ikká ikká harakat no goríba. Oddók gorí tuli rakíba. Lafzul jalala faile ekkán uore mikká tuliba, tar bade ekkán nise goríba. Tóile Imam Abu Hanifa rahmatullah nazdik nofir zagat tuliba, esbator zagat nise goríba. Kintu rajih koul mote, yani, okt lafzul jalala. Zeéñtte one lafzul jalala faiba tashahhudor maze, iyór maze ekkán uore tuliba, tar bade ekkán nise goríba. Oddók gorí tuli rakíba. Yián óilde sahih torika, endilla oñl tulon, yián sunnot, sahih hadisor dara sabit, mutaaddid rewayat, rewayat aró beci asé. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Muhtaram sáb, gom asón né? Alhamdulillah. Allah añáráre bála raikké. Ekkán mosala zainta zainta ze, aziya añí de asé dure forfac goijjí de. Forfac goijjí de, añáttu kosor fora óitto no, kosor fora óitto de, añáttu thal nai de. Toi aijja 5 din ói giyé, 5 din baade añáttu hotá yián malumat óiye. Toi dure forfac sobor óiye de ere diya. Te ehón añí fori félai de, aijja 5 din fán namaz hín fori diya zaibo, fori diya foribo. Añí no foribo, yián ekká zainta sair. Ar añáttun namazor hon rokom gorí fora foribo de ekká gorí zanai diba buli acá gorí. Ar báiyor sualor juwab. E masala yiánor maze awwalan soforor maze kosor foron. Kosor mani sair rakát nomazore dui rakát gorí foron. Mogorib bahal tin rakát foribo, fozor ó de thík asé dui rakát. Fozor ó de mogorib baade, duhur, asor, esha. Sair rakát nomaz inore dui rakát gorí foron, yiánor nam óilde ki kosor. Soforor maze, kiyólla soforor halotor maze beci mucakkot. Yani halot yani bála no táke, fura ganda no táke, tákar yani thíkana thík no táke, hána thík no táke, ene tene, ene tene, etolla buli ore yián de asé, ummotolla buli ore takhfif goijjé de, halka goijjé de, asani goijjé de, taatuf goijjé de, sair rakát nomazore dui rakát gorí foron. No buzón ze? Kintu sair rakát nomazore dui rakát gorí foron, yiánor nam óilde kosor, yián óilde sunnot. Yián wajib no, foroz no. Yián óilde ki sunnot. Sunnot mani sunnot muakkada udda no. Sunnot ziba mustahabba ziba asé iba. Foille one sowab faiba. Honikiya zodi sair rakát fori félai de óileyo, fala haraj. Hono haraj nai. Kiyá? Sunnot mustahab yián, sunnot muakkada udda no. Kintu Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ze hono soforor maze sair rakátore dui rakát gorí foijjé, yián maze hono cuba nai. Etolla ahle elom hoó de ki, kosor foron soforor maze yián óilde sunnot. Honikiya sunnotore torok goille, fala haraj. Nomaz sóhi ói zaibo ki? Hono kisimma ki no óibo. Ibar uore, yani, amatar lou uthai diya uore nomaz no óibo holla, hono kisimma cuba nai. Nomaz sóhi ói zaibo goi. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Etolla buli ore añára murubbi ókkol hodin cizor maze añára tashdid gorí felai, shadid gorí, zeddur no eddur barai ere de asé sokto gorí felai. Soforor maze yián ekkán niyamot Allar torfottún, sair rakát nomazore dui rakát foron. Toi añára, yani, ciz yiánore zodi ehtemam gorí dile ekkán ehya sunna, sunnotore de asé zinda goijjé de hotá yián buza zaibo. Bicéc, yani, sair rakát fori felai, foijjé de yó búlor sáte. Bái bái hoó de ki, añí búlor sáte, añáttu hoór age de soforot aiccí de yián. To etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar de ki, "رفع عن أمتي الخطأ والنسيان. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا." One búlor sáte óiye de yián. Yián Rosul sallallahu alaihi wasallam formar de ki, añár ummote hono ekkán ham zodi búlor sáte goijjé de yián maf. Subhanallah. Ken Rahman, ken Rahim, ken de asé, yani, meherban nobi. Añárálla buli hondilla de asé cofkot ummotor uore. Yani, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de ki, añár ummotor bútore hono kiya zodi hono ciz búlor sáte goijjé de óile, yián maf. Ar ki hoibo? Tóile one soforot giyé, fora giyé goi. Sair rakát foijjé, hono osubida nai. Yián ekkán sunnot torok goijjé de. Aró búlor sáñte hono kisímor haraj nai. Rati hát uiththé, thík asé, one sair rakát nomaz dui rakát gorí foriba, zuhur, asor, eca. Yián sunnot. Zodi by chance hono, yani, jamator sáñte tuñí nomaz forar, mukim nomaz forar, tuñí íbar iktida gorí ere ódde sair rakát foro, hono osubida nai. Tuñí ekela foille tuáñttú dui rakát fora foredde. Bái ato hono imam zodi musafirer dóilla íbar iktida goille aiyó. Zodi imam mukimor dóilla íba zodi sair rakát foille, tuáñttú sair rakát fora foribo. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. وهذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.